Hello guys, hwnkhe phung kaham norok jotono, hwnkhe bahai tongmai norok? Hwnkhe ang khe tabukno phungni bachawi nai ko mwkhang rok sui phaikha, fresh up wngwi paikha ta. Hwnkhe video shoot khaina hinwi achukha phung kwchango no norok bai tini. Kisa bachama bo lerwi thangkha bwla watini bagwi o 3 din, 3 din romwi watwi wamani je thui loi wngkha ta phungo sapung sapung nogo tangkha tongnai ba. Hwnkhe abono sana muchungo watini bagwi video shoot khaimani bagwi norok bai malai wngwi tongkha. Hwnkhe norokno bo khajangkha bwkha baino. Hwnkhe tini video shoot khaina hinwi ang start wngkha phung kwchangni simino. Hwnkhe tinini video bo norok nugwi manai ang tini tamo khlai tong sapung. Watio to nok bisingo mang video shoot khai tongliya, haini bagwi norok bai tini malainani hinwi ang phaikha ta. Hwnkhe nai tongdi ani video no paiyasa. Tabuk khe yango phai ang nuk phaikha, ama khe songna nai tongo wahan. Tangwi hingkha khe tini o kai khoroksa chini mama thwimani ama mai barogwi rinani hinwi nai bono yang wahan songwi tongkha. Hwnkhe wahan song mui kaisa songwi paikha, eko muya khundru pui rwui abo khe motom khe. Bahai tongbai hin sade. Bahai tongbai. Hinkhe guys, kaisa video no bwskang phologi sini swkang. Chwng watwi jorani, o watwi 3 din romwi wamani, tini khe to Sunday, ang watwini ang kisa clip narwkmani tongo video, ang bahai khe time spend khaikha, nok bisingo achuk achugwi tamorok khai tongkha, hwnkhe abono video phunukna swkang, abono nai nalaigrano. Watwi sek sek tamo khe tong sinai, hwnkhe watwi sek sek bai khichri chana hinwi tongkha, khichri bo seno kothok khe songjak. Hinkhe watwini video aswk no wngkha, ang bo aswk video rok shoot khaijakliya watwi karon selawi thango, hinkhe tei kunu content rok bo kwrwi wngkha, hinkhe ba hinkhe phadi tabuk tinini video, mane video no chwng pholok laisinai bwskang nailaisinai. Tabuk khe ama eko mai kwthar barogwi rinani bagwi bini darano rwnani bagwi barokna bagwi ready khaikha. Mai khurui nakha, muya, mui, hwnkhe tei biscuit rok tei mangso rok khe rwna hinwi bo oro nokhla bwskango no haino mamui rok songbai yakhwinai twi tukuinai kwthar ta kebo chaya sini swkang o jaga o chaphaidi hinwi nai bo ri rwna nai tongo, hwnkhe ang khe sai tongo ta haino bahai khe rw ama hinwi ang bono swngwi tongo, ang khe saimanya bwla, ang khe haino chaphaidi hinwi ringwi rwo ta, mai chaphaidi hinwi bwkha bising bisingo sawi nai ringwi rwo ta hinwi bono sai tongo, hwnkhe haino mohai khe barogwi rikhe nwngo ta hinwi ang agi rogo bo mohai khe barogwi rwo hinwi ama sai tongo, hwnkhe ang khe khwnai tongo ta bono video tisa twtwi hwnkhe norokbo nai tongdi. Iko bo khe chwng tongmani nok, obo chini nok paiya kho, tabuk bo building pura complete wngya kho, kwcharogo kunu swnamjakya kho, yang khaksa bo paiya kho, haini bagwi norokno full ang phunukya wngwi tongo, ulo paimani yagulo phunuknai. Tabuk khe ama obo mai kwthar se ri ribaikha, barogwi paibaikha, twi rok khorogwi nai paikha hinwi sao, paikha. Tabuk khe chwng yang ani nogo Takarjala o thana bagwi phailaikha, obo khe Takarjala bazar o no phai sokpaikha. Hinkhe nogo thanai chwng, tabuk ang nogo sogwimani yagulo ama bai Agartala thana hinwi nai phaimani ta, hinkhe norokbo nai tongdi chwng Agartala tamni bagwi thang ama bai kwnwi. No tabuk yang bazar phaising kisa hapgrwna. Yang khe Takarjala bazar ni mwkhwtwng phalmani dogan rok. Yango jotono mano, joto hati khainai rok bazar baro hwnkhe yango no achugo ta, je saimani khe to saimanna, saimanya rok khe to video ni bisingtwi nugwi mankha na eko norok nai tongdi. Je manwi nana hinwi hapmani a manwi rok nabaikha hwnkhe chwng tabuk khe thanglaisinai nogo thanani bagwi rwna rwkha. Hello, phung aisi siri no sokpai tongphaikha, iko tabuk yang ani yang para o, achaima para o ta nogo sokpaikha, bokha ani tuni kwlangwi thangpaikha, Agartala. Bo bini samung thangna wngkha ba. Tini simi kwlangwi thangkha. Ang tabuk ama bai kaisa jaga o thangnai. Norok nai tongdi ani vlog no. Ma lengkha. Ko. Chini no. Ama. Ama nwng ready da? Ready no, gari phaikha hwnkhe ko baba ni kok bang sa hwnkhe thangna tini kha. Manwi rok ready. Manwi rok ready. Ero hi. Ai khatijak no. Babu ano. Babu nang thangkha. Thangkha habliya. Habliya bo. Borok koita rogo thangnai ba. Tabuk thangsinai nok tak sogwi khe hwnkhe. Mai sajak jok no. Sari akwi phaijak chwng jotono mai mui chai phaikha. Oh. Babu ano abo tamo chana muchung nai pai twlangni hinwi hinmani ang ler kha. Amani phantok chara bor suru. Ano no kaisa phunuknai jo. Nahari. Chini oro goyam. Yang nogo goyam bahai khe thai tongkha, bwthai bangmani nahari. Nala ama, omo tamo buphang chikon sa bo ma hai khe thai khe sele. Omo ni twlangnai. Khagana. Ba, o buphang chikon sa tangya bahai khe thaima kalai khe ang kunu saimaliya. Ha? Nahala, bini buphang sa se chikon sa aswk thena. Aswk boso bo thaio. Yang buphang kotor khe toto. Yang bwthai jantai bwlai rok tongo. Oro bo kotor kotor no. Omo kos rok se sogo hwnwi. Khagrana teibo. Oro tongo sito. Oi chikon no twlangnai. O koro koro bwlaswk. Chwng tabuk khe manwi rok hati bai eko rona rwlaikha, yang Agartala o phaikha, ama bai khenwi auto bai khe se phaio. Hwnkhe chwng tamni bagwi Agartala phaikha, ang norokno phunuknai tei kaisa next video tubui phai tongo. Hwnkhe tinini video bahai nangjakha, norok please comment khai sadi, haino hai kwtal video malai.